Bonzour, mwa se Fleur de Canne Fanée. Mo ena enn peti laksan parski mo vinn Kartie Militer e kan mo ti tipti, mo ti bwar dite so, depi sa mo bizin tourn mo lalang. Zordi, mo pou dir ou, ou lavenir. Savedir, mwa, mo mision, se ki bann dimoun, zot pa repet bann erer ki mo'nn fer. Kouma mwa, mo'nn bliy mo lalang, depi sa, tou dimoun pran nisar avek mwa. Aster la, mo anvi ed dimoun, mo dir, mo bizin lir lavenir. Donk, mo'nn pran kart Oun, parski eski Oun deza lir ou lavenir? Mwa, mo pou lir ou lavenir avek Oun. Kart Oun. Samem ti mwa ser. E pa zwe Uno, ha? Oun! De! Ah, bata, nou dir awa oun la. Ou kontan rezin be? Mo pou gagn fam, mo finn get tou, mo gete si mo pou gagn fam. Trouve dan ou lavenir, ena boukou persiste. Non, fam, fam. Ena kouler ver, ena wit. Se pou ena wit fam? Savedir ou pou gagn remoroid dan wit. Ki te remoroid? Remoroid. Ayo, Bondie. Plis de. Sa enn bon zafer. Plis de ble. Savedir ou lapey pou double, ou pou gagn bonis. Be fam? Fam pa pou ena, me ou pou ena larzan. Ou selibater ou? Bann zafer esansiel de lavi, zot anvi kone. Zot skincare, zot problem leker. Eski zot pou vinn famous sur TikTok ou alor zot bann problem larzan? Samem tou ki konte dan lavi. Parski boul de kristal, personn pa kav trouve seki ena ladan. Mwa, mo ena laprev an desin. Ofet, mo vinn get ou parski mo ena linpresion mo ena boukou problem larzan. Me selman mo ti... Nou pou al avek mo lastis prefere. Mo dir, mo anvi kone si pa ou pou gagn larzan. Non, mo anvi kone si mo pou famous lor TikTok. Bien inportan de nos jours, kapav fer kas avek TikTok, Siris. Wi. Donk, ou swazir famous lor TikTok. Famous lor TikTok. Famous lor TikTok. Mo ena bann konsey pou ou. E sa la li kado. Pran enn fey mang, met inpe disel lor la, sot sot lor la, e biensir, bwar boukou delo. Bien inportan pou ou gagn mari. Pou realiz ou bann rev, pou ki tou seki ou anvi vinn realite, kontakte mwa. Randevou lor trwaziem lakrwaze, akote terin vag, kot ena kolonn. Sa, se pou ki ou bann video TikTok marse.